Ngai lam shaga mying gaw Lahkang Myung nga re ai. Ya dai ni anhte chyawm sharin hkaja ma na gaw, ndai music theory kaw na me e part writing ngu ai hpe anhte chyawm hkaja ma na, sa lang na ma na, nga ga ai. Rai jang, part writing ngu hpe anhte chye na ra ai taw ni nga ai. Part writing ngu gaw anhte mahkawn hpe e ka sharat sa wa shaloi grai ahkyak ai, mahkawn grai na htap htuk manu ai mahkawn langai byin na matu, karum ya ai lakung lakap kaba langai re ngu hpe e shawng nnan jahpra mayu ai. Dai hta e, part writing ngu tsun ai shaloi anhte chye na shut kau chye ai lam ni law law nga ai. Part writing hpe anhte gaw mahkawn ka ai baw hpan, mahkawn ka ai hku na chye na ma jang gaw, anhte part writing nga na lachyum gaw n nga mat ai hku re ai. Karum ya ai lakung lakap re ngu na mahtang anhte chye na la ging ga ai. Part writing ngu hpe anhte n tsun wa shi yang, anhte shawng nnan anhte chye na ra ai daw ni nga mali ga ai re. Nambat langai anhte gaw ndai diatonic chord spelling ngu hpe anhte chye na ra ai. Shaloi gaw diatonic ngu gaw dai ni functional music ngu na tsun ai, shi gaw. Yang gaw shi gaw e nga daw chyalu nsen yan scale hta lakap nna me e jai lang ai nsen ni hpe gumhpawn da hpe diatonic ngu tsun ai hta, maga mi de anhte ndai part writing ngu de sa na matu gaw, dai ni anhte shi na chord spelling hpe anhte n chye yang, anhte matut na part writing gaw n mai sharin mat ai. Part writing ngu de anhte matut na lahkam na lam n nga mat ga ai re. Rai sa, shaloi gaw, anhte chord ngu tsun ai shaloi hpa baw ni nga a ta? Chord ngu tsun wa shaloi, shawng nnan shi gaw triad ngu gaw mahta ai. Rai timung, dai hpe e, kadun dawk tsun ai gaw, chord, major chord, minor chord, diminished chord, shing rai yang, augmented chord ngu na anhte tsun ai. Yang gaw, ndai ni hpe anhte matut nna me anhte ndai gaw e sang lang wa na re ai. Shawng nnan, major chord ngu hpe anhte hkawn hkrang na lam nga ga ai. Major chord shing rai yang, major triad ngu na anhte tsun ai. Shaloi major triad, major chord ngu tsun lu na matu shi gaw nambat langai, yawm htum, nsen hpan masum, gumhpawn na dai hpe e, aten langai kaw e, shangoi dat ai, shing rai rau hkaw dat ai hpe e, anhte gaw chord ngu na tsun ai. Dai hta e, shawng na major chord hpe tsun wa shaloi, note masum rawng nna me e, langai hte langai a na interval, shi na tsan gang ai lam gaw, interval third, lawu na third, ntsa na third nga ai hpe, chord ngu na tsun ai hku re ai. Dai hta, shawng na major chord ngu tsun ai shaloi, lawu na third gaw major third nga na, lahta na gaw minor third nga ai hpe major chord quality ngu na anhte tsun ga ai. Shawng nnan, anhte ga shadawn tsun ga ai yang gaw, C major chord ngu tsun na matu, C kaw na root hpang mat na, lahta na third gaw E rai mat na, de na third, minor third rai tsun ai G rai mat na, ndai masum hpe rau dum dat ai, shi na rau hkaw dat ai shaloi shi hpe e major chord ngu na anhte nsen hpe lu nga ga ai re ai. Hpa majaw ta, C hpe anhte root la, C hpe e npawt nhpang la na, gaw gap dat ai chord re majaw, shi hpe e anhte gaw C major chord ngu na tsun ai. A major triad hpe gaw gap na, re majaw gaw, A major triad nga re majaw, anhte gaw A kaw na hpang na, A hpe anhte gaw root la dat ai. A hpe la dat ai. Shi na lahta na interval third la ai gaw C re. Rai timung, A major scale kata gaw C hpe n lang ai, shi gaw C sharp mung sha nga. Dai majaw, A ngu yang major third la dat ai shi gaw C sharp ngu de du mat ai. C sharp kaw na, ndai upper interval ngu tsun ai shaloi, shi gaw, shaloi E hpe wa lu ai. Dai majaw shi gaw, npu de major third, ntsa de minor third nga ai, dai hpe e, anhte major triad ngu tsun ai hta, shawng nnan gaw gap la ai ningpawt ninghpang bass note gaw A rai taw majaw shi hpe e, A major chord, shi A major triad ngu na anhte tsun ga ai re. Part writing de sa na matu, major chord sha chye na n ngut taw nga. Anhte gaw minor chord a lam hpe anhte hkut ra nga ga ai. Shaloi minor chord gaw hpa hpe tsun a ta? Minor chord hpe gaw gap wa shaloi, mi na nna major chord gaw gap ai lam hta n bung nga lu ai. Lawu na interval third hpe e shi gaw minor third quality rai nna me e, lahta na interval third gaw major third quality nga ai hpe, dai pawng dat ai hpe minor third ngu ai. Ga shadawn, D minor chord, shi D minor triad hpe gaw gap na, D kaw na hpang na, D kaw na hpang nna me e, shi a na minor third gaw F note rai taw ai. Matut na shi a F kaw na major third hpe gaw gap ai shaloi, shi gaw A mahtang wa lu ai. Dai majaw, ndai D, F, A ngu ai diatonic nuk masum hpe gumhpawn nna shangoi dat ai shaloi, shi gaw ndai D minor triad ngu ai nsen hpe wa lu ga ai re. Matut na me e, laga hkawt ngai bai ni chyawm hku gap yu ga. Ga shadawn G ngu na la na. G ngu na la na shaloi, mi tsun sai, minor triad hpe hku gap wa ten hta, lawu na nuk hta minor dot, lahta na interval hta e major dot hpe anhte shabyin ra ai. Gara kaw na hpang hpang ya, anhte ga shadawn G ngu na hpang na. G ngu na hpang na dai, minor dot ngu hpe tsun na dai shaloi shi gaw B flat nuk rai wa hku re ai. Yang B flat kaw na major dot hpe anhte gaw gap dat ai shaloi D de wa du ai. Dai majaw ndai nuk masum hpe rau sha dum dat ai shaloi shi gaw G minor triad, shi G minor chord ngu ai nsen hpe anhte wa lu ga ai. Ndai gaw anhte minor triad, shi na minor chord hpe e gaw gap ai npawt ninghpang rai mali ga ai re. Ndai ni mahkra gaw dai ni anhte part writing a lam tsun wa shaloi anhte n chye n mai shawng ningnan na lakam ningkam rai anhte myit dum ging nga ai. Shawng ningnan diminished chord hpe tsun wa shaloi, gara hku na gaw gap ai diminished chord i? Diminished chord ngu shaloi gaw shi gaw, lawu na interval, shi na lahta na interval, lahkawng yan gaw shi gaw minor quality sha nga, minor dot quality sha nga. Ndai hpe gumhpawn ai hpe e diminished triad, shi diminished chord ngu na anhte tsun ga ai. Rai ga shadawn, D kaw na diminished chord hpe gaw gap na, D kaw na lahta na minor dot hpe la dat ai shaloi F nuk hpe wa lu ai. F kaw na kalang bai minor dot hpe la shaloi shi gaw A flat nuk hpe wa lu ai. Dai gaw ndai nsen masum, D, F, A flat ngu ai nsen masum hpe rau sha hkaw dat ai shaloi, shi daw dung dat ai shaloi shi gaw diminished chord hpe wa lu hku re ai. Dai majaw, ginjung na tsun dat ai shaloi diminished chord gaw lawu na interval mung minor dot nga na, lahta na interval mung minor dot nga, ndai hpe mahtang anhte gaw diminished chord ngu na anhte tsun ga ai re. Dai diminished chord hpe laga nuk ngai kaw bai ni chyawm gaw gap na, ga shadawn ngai B flat kaw na ngai gaw gap na, B flat kaw na nuk hpe e hpang dat sai. B flat na minor dot hpe lahkam dat ai shaloi, shi na minor dot gaw hpa ta D flat ngu nsen hpe wa lu ai. D flat kaw na kalang bai minor dot hpe la dat ai shaloi, shi gaw F flat hpe wa lu ai. I F flat ngu tsun ai shaloi, shi gaw E de nsen wa bung taw. Ndai hku na ndai nsen masum hpe gumhpawn dat ai shaloi, shi gaw B flat diminished chord, shi nga B flat diminished triad ngu nsen hpe anhte lu ga ai re. Ndai ni mahkra gaw, dai ni anhte part writing sa wa shaloi anhte chye nan chye ging ai ningpawt ninghpang re hpe anhte sharin la hpa, sharin la hku rai sai. Matut na me e anhte ahkyak ai augmented chord de bai anhte bai matut na sa wa ga. Yang augmented chord ngu tsun wa shaloi, augmented chord hpe gaw gap wa ten hta, shi gaw lawu na interval hta, lawu na nuk lahkawng a na interval hta e major dot, lahta na interval hta major dot. Shi gaw mi na diminished hte nhtang hku rai mat ai. I, major dot, major dot gaw gap da ai chord hpe augmented chord ngu na tsun ai. Ga shadawn, A kaw na nsen hpe la na. A kaw na ndai augmented hpe gaw gap na nga shaloi, A na major dot nsen hpe tsun wa shaloi shi gaw C sharp nsen hpe wa lu ai. Major dot nsen rai sai. Yang gaw C sharp ndai kaw na me e major dot hpe gaw gap wa shaloi, shi gaw E sharp nsen rai mat ai. Dai majaw gaw, ndai masum hpe gumhpawn nna, hkaw dat ai, shi ngai dum dat ai shaloi, ndai gaw anhte A augmented chord, shi ngai A augmented triad ngu hpe anhte wa lu ga ai re. Ndai diatonic chord ni hta, interval ni hta mahta nna anhte gaw gap wa lam mahkra gaw, dai ni anhte sharin hkaja sa wa na rai nga ai, part writing a na npawt nhpang gaw, ndai kaw na anhte hpang nga ga ai re ngu hpe anhte myit dum ging nga ai. Matut na anhte part writing ngu tsun wa ten hta, anhte chye ging chye mai lam gaw hpa naw nga ta ngu lai, seven chord ngu a lam ni hpe anhte chye ra nga ga ai. Dai yang gaw, anhte gaw seven chord ngu ai mi gaw anhte gaw triad, simple triad rai nga, simple chord kata wa sha anhte jahta. Rai timung, part writing ngu tsun wa shaloi music theory grai dam lata ai. Rai majaw gaw, part writing ngu kata gaw ndai hte sha n ngut ai, chord, seven chord ni law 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 anhte naw jai lang ai. Rai majaw, ndai lam hpe anhte chye ging nga ga ai re. Rai jang, seven chord ngu tsun wa shaloi, shi gaw e, ahkyak de gaw hpa ta, shi gaw maga mi de dominant seven ngu na shamying lang hpe anhte chye ra nga ga ai. Ga shadawn, anhte dominant seven ngu tsun wa shaloi, shi gaw galoi mung shi gaw fifth hkawt hpe wa la ngu na anhte tsun lu ai. Ga shadawn D ngu na galaw na, D dominant 7 nga ai majaw, D major kata kaw na shi gaw sa wa lam re ai. Major rai majaw mi, anhte major triad gaw gap ai ram raw bung ai. D major chord nga rai majaw gaw, D ngu na major third hpe la na matu, sa wa shaloi F sharp ngu nga ai. F sharp na lahta na minor third hpe la wa shaloi shi gaw A ngu nga ai. Seven chord nga rai majaw, D kaw na anhte gaw hti hpang sai. D hpe one, two, three, four, five, six, seven ngu interval gaw C sharp re, rai timung, dominant 7 ngu gaw, dai 7 degree hpe e, shi gaw shayawm tawn da, flat tawn da nsen re ai. Dai majaw, ndai flat 7 nsen hpe wa la hpe madang dominant 7 ngu tsun ai. Dai majaw shi gaw, ndai seven chord spelling ngu tsun wa shaloi, anhte gaw loi mung, nsen gaw mali rawng ai. Dai gaw, ndai 7 degree ngu ai diatonic scale kata na 7 degree hpe wa flat ai nsen hpe wa pawng bang la lam gaw, anhte dominant 7 ngu ai nsen hpe shabyin ai. Shaloi gaw, ndai chord gaw anhte kaw na hpang ai. Ndai D ngu ai note gaw anhte npawt nhpang root tawn nna anhte hpang wa re majaw, ndai hpe e anhte D7 chord nna anhte tsun lu ai. Maga mi de, kai, anhte D lam, D chord hpe ngut sai, C chord na bai anhte hpe ngu yu ga. C chord tsun na she, dominant ngu tsun wa ten hta, shi gaw major dominant chord nga zawn, minor dominant ngu hpe nga hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Mi lai sai ten hta, anhte gaw D7 ngu ai, D major 7 ngu ai dominant chord hpe anhte gaw gap ai. Ya ten hta, anhte C kaw na minor dominant hpe anhte gaw gap yu ga, C kaw na hpang lat na. C minor dominant nga re majaw, anhte gaw C minor hpe shawng anhte gaw gaw gap ra nga ga ai. C minor chord ngu hta, lower interval gaw, lawu na interval gaw minor third nga na, lahta na interval major third nga hpe C minor, anhte minor ngu na tsun ai. C na hpang re, C minor ngu shabyin ai ngu ga. C, lahta na minor third gaw E flat rai mat ai. E flat na major third hpe gaw gap le G nsen rai lu. Nai nang gaw C minor rai taw sai. Dai gaw e, 7 ngu nang gaw shi gaw 7 degree hpe flat ta. C na 7 degree gaw B re ai. Ndai B hpe flat ai nsen mahtang gaw dominant chord wa byin ai. Dai majaw shi gaw C minor dominant 7 ngu na tsun lu ai. Ndai gaw anhte seven chord hpe gaw gap wa ai npawt nhpang re. Anhte matut na me e, sa wa shaloi, anhte hpa baw myit dum ging nga ta ngu shaloi, chord ni gaw aten tup, C E G, C E G, G B D, G B D, F A C, F A C ngu sha n sa ai shi gaw. Chord hpe shatsawm wa shaloi, chord hpe C chord sha gaw re ai, G chord sha gaw re ai, shing rai F chord sha gaw re ai, rai timung ndai hpe e lam amyu myu hku na me e, galai lang ai, gali galai shara gai na me jai lang wat ai. Ndai hpe e musical term hku yang gaw inversion ngu na tsun ai. Shaloi inversion ngu na nang gaw shi gaw note hpe shara galai kau sha ai, manu gaw n yawm mat ai, mi na chord sha ai, chord ma n pyawng, laga mi n galai mat ai, dai sha gaw re ai, rai timung, shi a na shara jahkrat ai lam shai mat ai. Ndai lam mung anhte ndai part writing tsun wa shaloi, sang na hkat wa shaloi, sharin hkat wa ten hta, grai nan ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte gaw ndai inversion, chord inversion, triad inversion hpe anhte chye ging nga ga ai. Ga shadawn, inversion ngu tsun ai shaloi gaw, mi na major chord na inversion rai na i, minor chord na inversion rai na i, diminished chord na inversion rai na i, augmented chord na inversion rai na i, shing rai seven chord na inversion rai na i ngu hpe anhte shawng ningnan anhte sang na nga ga re ai. Dai shawng ningnan, C major chord shi na triad a na inversion lam hpe e shawng ningnan hku na sang lang mayu ai. C major chord ngu tsun wa shaloi mi anhte tsun ai gaw lawm sai, C, E, G. Ndai nang gaw C major chord re ai. Rai jang, inversion ngu hpa hpe tsun a ta? Dai mi npawt npang tawn da ai C hpe e, o lahta de shara galai kau dat ai. Lahta na shara C hpe shara jaw dat ai. Shaloi gaw, ndai C lawu na ndai C gaw lahta de du mat ai a marang e, ning ndai nsang lahta du mat sai. Ndai lahta de du mat ai a marang e, shi npawt nhpang gaw E rai mu wa. Rai timung, shi a na note manu langai ma gaw n yawm ai, dai hta rai taw nga. Ndai hpe e, first inversion ngu na tsun ai. C gaw, o, lahta nsen gaw wa rawng mat ai. Ndai hpe first inversion ngu na tsun ai. Rai yang gaw, first inversion gaw na, matut na shara bai galai dat ai. Gara hpe galai ni anhte npu nga taw nga, i ndai hpe e, lahta na i wa tawn kau dat ai shaloi, nsen myu mi pru wa, ndai hpe e second inversion ngu na tsun ai. Rai timung, ndai ni mahkra gaw si kawt kata na manu ni sha rai taw nga, si kawt a na manu laga mi n shai mat ai. Si gaw si sha rai taw nga. Rai timung, shi a na shara htawt sit kaw a marang e, nsen pru wa ai, shi a na sonority kachyi kachyi kachyi, kunoi kawt n re ai du mat ai, zawn zawn nga byin mat ai, kaja gaw n re ai, si gaw si sha re ai, dai hpe e, inversion, invert galaw kau ai, shara galai kau ngu na tsun wu ai. Dai hta e, langai anhte myit dum ra na gaw, triad inversion tsun wa ai shaloi, triad ngu gaw nsen masum re a tsun ai. Nsen masum masha shara galai re majaw gaw, shi gaw shara lahkawng lang mi nga taw ai root position ngu tsun ai, C, E, G. Root position na shara lahkawng lang htawt sit dat ai hte, matut na galai na nawk n nga mat ai. Hpa jaw, ndai matut na bai galai dat ai shaloi gaw, mi na root position sha bai wa pru wa re majaw gaw, triad gaw e first inversion hte second inversion ngu sha nga hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Rai timung, anhte langai dum ra na gaw, seven chord tsun wa sai, seven chord wa gaw shi gaw third inversion ngu htu nga. Hpa majaw, seven chord ngu tsun ai yawng gaw shi gaw nsen mali hpe lang da majaw re ai. Ga shadawn, C minor 7 chord hpe anhte myit yu ga. C minor 7 ni anhte tsun sai, C, shi na minor dot gaw E flat re ai, E flat na G de sa na, major dot hpe gaw G ngu ai note hpe lu ai. Shi na 7 degree hpe flat da ai majaw B flat nsen pru ai. Ndai gaw C minor 7 anhte root position na tsun lu ai. Rai jang, ndai C minor 7 hpe anhte invert galaw dat ai shaloi, lahta na C gaw ntsa de du mat lu ai. Shaloi anhte gaw, shi na hti wa shaloi, E flat, G, B flat, C ngu ai nsen, seven chord a na first inversion na tsun lu ai zawn, maga mi de, ndai E flat hpe, lahta de sa dat na. Sa dat ai shaloi shi gaw G, B flat, C, E flat ngu lu. Ndai nsen mung, laga nsen shajan n rai taw, matut na C minor dominant 7 nsen kawt sha naw rai taw, ndai hpe e second inversion ngu tsun nna, ndai G hpe lahta de bai sa wa dat ai. Shaloi, shi hpe e third inversion ngu tsun ai. Shaloi, ndai C minor dominant 7 a na third inversion hpe hti dat ai shaloi, hpang wa gaw B flat na hpang ai, C, E flat, G ngu na lu ai. Ndai gaw anhte dominant 7 ni hpe invert galaw dat ai shaloi, anhte gaw masum lang du hkra shara mai htawt sit ai ngu hpe anhte myit dum ging nga ga ai re. Anhte part writing kaw tsun wa ten hta, anhte n malap ging ai langai hpa ta, simple chord progression ngu hpe anhte chye na ra nga ai. Simple chord progression ngu ai ndai gaw, part writing hta galoi mung lang ai, chord progress byin mat ai, shara sit mat ai, manu htap htuk manu dik ai, kayin taw ai rawng chord hpe e simple chord progression ngu na tsun ai. Dai gaw hpa ta ngu shaloi, lama na C kaw na hpang ai, C hpe one ngu na, one chord ngu la ten hta, matut na htawt sit manu dik ai chord gaw four chord, F chord ngu hpe tsun ai re ai. F chord ngu yang matut na bai htawt sit na manu dik ai gaw G chord ngu tsun ai. G shi na G7 chord ngu tsun ai. G7 chord ngu dai shi ga dai manu dik ta, shi gaw tonics ni na ningpawt ninghpang hpang wa ai, C de bai wa lam gaw simple chord progression re ai. Dai majaw, mahkawn ni hpe gyin sat wa ten hta, mahkawn ni gaw galoi mung, chord langai hte langai htawt sit mat ai, htawt sit mat ai. Timung, mi na de bai nhtang wa shaloi, mahkawn hpe gyin chyum dat wa na ngu shaloi, shi gaw simple chord progression hpe myit dum ging ai. C, one chord, F, four chord, G7, dominant 7 chord, ndai nsen re ai. Ndai na manu dik ai gaw, mi na anhte hpang wa ai tonic chord hte bai wa lam gaw, chord progression a manu dik ai, simple chord progression rai made ai law. Western music ni hta e yu dat ai shaloi, grai hkrak ai langai gaw hpa ta ngu shaloi, mahkawn hpe hkrum mara n ga, mahkawn hpe e sa wa la ka wa shaloi, mahkawn hpe shangun mat ai, hpang wa lam nga zawn shangun mat ai daw ni law law nga. Dai hpe mahkawn hpe gara hku shangut ai ngu na shanhte tsun wa dan da, cadence ngu ga hpe lang ai. Dai gaw mahkawn hpe tinang ka da mahkawn yan hpe e shangut wa hpe lang ai, term ni rai mali ai. Dai hta e, nambat langai gaw authentic cadence ngu tsun ai. Authentic cadence gaw e cadence hpan lahkawng nga, dai gaw e perfect authentic cadence hte imperfect authentic cadence ngu nga ai. Ngut ai hpang laga cadence hpan langai wa dang le half cadence ngu tsun. Dai hpang gaw plagal cadence, shing nang decisive cadence ngu na ma, ndai baw cadence hpan kaba, ga baw kaba mali nga mali ai, dai hte sang na matut na sang la mat na re. Yang, hpa bai tsun a ta, authentic cadence. Authentic cadence gaw mi na chord progression ni hta mahta na byin wa ai cadence ni re ai. Shaloi chord progression ngu tsun ai shaloi, chord ni gaw shamu mat ai, htawt mat wa hpe tsun ai re ai. Dai tup ndai major chord, major chord langai hte sha mahkawn hpe npawt kaw na ngut ai hkra, ndai hpe sha chord langai hpe sha lang taw hpe progression ngu n tsun ai. I, chord progression gaw chord ni shamu mat wa htawt mat ai. Chord ni langai hte langai htawt mat wa, htawt sin mat wa. Ndai ni hpe e chord progression ngu tsun ai mi kalang sang lang ngut sai. Dai hta e, htawt sin kaw na shangut wa ai shaloi lang ai hpe e cadence ngu tsun ga ai re. Dai hta ga shadawn, ndai five chord hpe lang nna wa shangut ai, ndai hpe e authentic cadence ngu tsun ai. Rai jang, authentic cadence gaw anhte galoi mung na hta manu taw dik ai, manu dik ai cadence hpan langai re hpe anhte myit dum ra nga ga ai re. Authentic cadence gaw hpan lahkawng nga, hpan lahkawng nga ngu shaloi, perfect authentic cadence hte imperfect authentic cadence ngu hpe nga hpe anhte myit dum ra ai. Shaloi gaw, shawng ring nna perfect authentic cadence a lam hpe chyi mi sang lang mayu. Perfect authentic cadence ngu gaw, hpang wa ai chord na jahtum na shi na main melody gaw npawt hpang wa ai note a kata kaw hkrat tup wa shangut ai hpe perfect authentic ngu tsun ai. Ga shadawn, D kaw na hpa, D gaw root note re ai, root chord ma re ai. Rai jang, jahtum na wa ngut ai gaw, D ngu ai soprano main melody wa ngut ai hpe e perfect wa byin, perfect authentic cadence ngu tsun ai re ai. Ga shadawn, D, matut na sit ai shaloi A, G, ngut ai hte ndai A ngu ai five chord hpe wa la nna me e, lahta na, hti na, ndai main note rai nga ai D hpe e highlight wa galaw na wa shangut ai, ndai hpe perfect authentic cadence ngu na tsun ai. Rai jang, perfect authentic jaw imperfect ngu naw nga, dai hpe anhte dum ra na re ai. Ga shadawn F kaw na ngu ga, F chord kaw na hpang na, F major chord progression ngu na tsun lu ai. F, si mat ai five chord gaw C re ai, shi na four chord gaw B flat chord re ai. Ngu jang, five chord ngu ai C bai wa nna me e, F ngu wa ngut ai. Rai timung shi gaw, lahta na shi na main melody note gaw C she wa rai taw, F n rai taw. Lama na F wa ngut ai nga jang gaw, F hte wa ngut ai nga jang gaw, shi gaw perfect rai mat ai. Rai timung shi gaw F hte n re sha, C hpe mahtang main highlight wa tawn da ai. I, ndai hpe e imperfect authentic cadence ngu na tsun nga ga ai re. Anhte matut na half cadence a lam hpe anhte chyawm sharin hkaja ga. Half cadence ngu tsun ai shaloi, shi gaw mahkawn gaw kaja n ngut mat ai, adaw atang rai nna, o de lama mi naw matut na zawn re, jahkring da ai hpe half cadence ngu na tsun ai. Ga shadawn, F ngu jang, C ngu jang, G. Mahkawn gaw key C diatonic kaw na sa ai rai nga. Ngu jang C, G. O de lama mi naw ra zawn nga, shangut dat na zawn nga, a manu sha, ning ngu dai gaw rai na zawn nga gaw hkring taw nga, ndai gaw wa hkring taw nga, manu mana rai gaw wa hkring ai, ndai hpe e half cadence ngu tsun ai. Ga shadawn, anhte chord progression ngu tsun ai yang gaw, one kaw na hpang, dai rat dai rat dai mung htawt sit mat sai. Rai timung, five chord kaw wa jahkring da ai hpe e half cadence ngu na tsun ai. Matut na, anhte plagal cadence a lam hpe tsun yu. Jawng kaja n tak tak wa ngut wa. Ga shadawn C yu na hpang. Lama mi naw sit ai. O de lama mi naw sit na zawn nga gaw ngut wa. Adaw atang na ngut mat ai. Ndai hpe plagal cadence ngu na tsun ai. Hpang jahtum, decisive cadence a lam anhte chyawm sang na ga. Decisive cadence ngu ai gaw, cadence hpan gaw re ai, rai timung, shi ma adaw adan rai ngut ai. Ga shadawn, C kaw na hpang, C chord progression. Sit matai, chord ni sit matai, htawt matai, five chord. Ngut ai hte, five ngut ai, a manu de gaw C de wa yang gaw, a manu sha gaw re ai, rai timung, five ngut ai hte, six chord kaw wa hkring na shangut tawn nna, wo de bai matut dat yang, a manu sha rai na zawn re ai cadence, dai hpe decisive